Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen. Pour ki pe swiv nouvel lo radyo, nouvel i prezante pour ou par Georgette Waro. Dan nouvel apremidi la, nou annan Nature Seychelles ek lotel Canopy ki'n met pran 200 plan mangliye pour kontinyen amenaz lanmar obor sa lotel. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in zwenn avek manm board Lenstiti Guy Morel avek bi aprofondir zot kolaborasyon e ranforsi kapasite etidyan e travayer. Standar dimyel ki prodwir isi Sesel i ekspekte vin lo nivo enternasyonal swivan enfformasyon ki bann apikilter in gannyen avek trwa eksper sorti La Réunion. Dan spor, nou vwar en match foutbol League One ant Mont Buxton e lekip Moutya ki ti zwe yer. Nou vwar bann detay aprezan. Nature Seychelles ek lotel Canopy in met 200 plan mangliye pran dan kabos, sa i konpri mangliye blan, mangliye rouz ek mangliye lat. Sa bann plan mangliye pou servi pour amenaz sa lanmar ki lo propriyete sa lotel. Sa aktivite in fer pour komemor lazournen wetland oubyen bann landrwa imid e lotel Canopy i enn parmi plizyer lotel ki'n siny en langazman avek Minister Lanvironnman pour amenaz bann lanmar ki lo zot propriyete. Se Nature Seychelles ek Departman Lanvironnman ek Klima ki pe ed sa lotel pour pli byen zer zot lanmar. Dokter Nimal Jivansha i Sef Egzekitif Nature Seychelles. Se avan bann lotel ti ganny fer, bann propriyeter later, zot ti dam sa bann landrwa, zot ti fer kantite konblaz, sa bann landrwa in konble natirelman, in ganny anvair avek en ta bann lot kalite lespes. So, premye keksoz ou bezwen fer dan bann lanmar, ou bezwen restore sa flow delo. Sa delo i pe flow, i sorti dan montanny, i sorti dan larivyer, i vini, i pase, i al dan delo sale. Sa i enportan. Akoz si bann delo i vin stagnate, ou pou ganny delo pir, ou pou ganny tou keksoz pou mor. So sa i premye keksoz ki nou'n war la, ki'n arive la, kot Canopy. Zot in restore antye sa water flow, parey nou dir. Dezyenmman, zot pe, avek nou lasistans, lasistans minister, zot pe restore bann vezetasyon ki ou war dan bann kote lanmar, zot pe met bann ros dan bann kote sa bann lanmar pour pa ganny erozyon. Sa i enportan osi. Ler gro lapli vini, pour erod sa bann landrwa, parey ou war, i zis labou. E mon krwar ler ou konmans fer sa aprezan, e ou konmans donn bann rapor regilye avek bann eksper parey dan minister, nou pou kapab konpran ki pe arive la. I annan serten lanmar, i pou rehabilitate li tousel. I annan bann lot kalite lanmar ki kekfwa, i dan en fason oubyen en lot, i bezwen ganny en kantite reabilitasyon. Kekfwa i napa ase mangliye, napa ase water flow, napa ase lespes. So, tou sa bann keksoz la ou bezwen gete ki pou arive dan serten lanmar konpare avek lezot. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in zwenn avek manm board Lenstiti Guy Morel, TGMI, avek bi aprofondir zot kolaborasyon e ranforsi kapasite etidyan e travayer. Sa rankont avek Minis David Pierre ek son de sekreter prensipal ti osi en fason pour sa minister konn plis lo rol sa lenstiti. Sa sesyon i form parti langazman Minister Ledikasyon pour ranforsi partenarya dan sa sekter. Ranforsi rol Lenstiti Guy Morel, TGMI, dan devlopman profesyonnel anliny avek bann polisi ledikasyon nasyonal e idantifye bann landrwa kot sa lenstitisyon ek Minister Ledikasyon i kapab pli byen travay ansanm pour zwenn zot lobzektif e amelyor zot performans. Sa ti bi sesyon stratezik ki manm board TGMI in organize avek Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, avek son de sekreter prensipal. Dan sa diskisyon, TGMI in koz lo zot performans konman en lenstitisyon lannen pase e ki zot bann lobzektif pour sa lannen. Nou annan nou bidze ki nou pe fini finalize. Nou annan nou charter ki in la pandan en pe letan. E annan en kantite sanzman ki'n arive pandan sa de trwa lannen e nou vwar i annan nesesite pour nou reviz li, pour nou met li en pe pli azour. Nou'n met bokou mekanizm an plas pour nou kapab adres nou debt collection. E sa i en keksoz ki nou pou pe diskit bokou osi ankor letan nou fer nou bidze. Sa sesyon i osi donn TGMI loportinite pour adres bann size size tel ki loportinite pour travayer sa lenstiti ganny formasyon enternasyonal e ganny rekonnet parey lezot travayer dan lenstitisyon ledikasyon. TGMI in fer lapel avek Minis pour asire ki tou bann etidyan sa lenstitisyon i ganny akse egal avek labours. Minis Pierre i dir sa sesyon i enportan pour Minister Ledikasyon kapab kolabore avek TGMI pour adres sa bann konsern e amelyor sinerzi ant zot de. Lefe ki zot provide training, lefe ki nou osi nou dan domenn devlopman resours imen, then sa de keksoz i etrwatman zwenn avek kanmarad e nou bezwen fer li arive. Now, pour nou kapab fer sa nou toulede, nou devret fer zis en keksoz, travay an etrwat kolaborasyon. Zot annan pour zot donn nou, nou annan pour nou donn zot. So nou donn zot sa ki nou kapab donn zot, zot donn nou sa ki zot, zot kapab donn nou. Mon pou fer sir ki i annan en konversasyon pour le moman avek divizyon scholarships dan Minister Ledikasyon. Sa divizyon dan nou minister avek TGMI i bezwen asize e tonm dakor pour dir premyerman, TGMI i en professional center. So si nou pe donn scholarships bann lezot dimoun ki sorti dan bann lezot professional centers, nou bezwen egalman provide the same service and the same support pour TGMI. Lenstiti Guy Morel i annan plan pour reviz son plan stratezik e met an plas son plan daksyon byento pour realiz bann lobzektif ki zot in diskite dan sa sesyon. Si bann apikilter lokal i swiv bann standar enternasyonal konsernan prodiksyon dimyel, i posib pour zot prodwi ariv lo marse enternasyonal. Ti annan en formasyon 3 zour isi lo Mahé e osi Praslin resaman, kot bann apikilter in aprann bann teknik ek standar ki pou elev valer zot dimyel. Dimyel lokal i annan potansyel pour ganny vann lo marse enternasyonal. Par kont, i napa en standar parmi bann apikilter dan lafason ki zot prodwi sa dimyel. Pour ed bann apikilter prodwi dimyel ki akseptab pour marse enternasyonal, zot in ganny en formasyon 3 zour avek trwa formater sorti dan lasosyasyon Maison de l'Apiculture de l'île de la Réunion. Enn in ganny fer Mahé semenn pase ek enn Praslin sa semenn. Sa posibilite in vin atraver Sant Resers La Réunion, SIROA, ki'n osi organize pour ki sa trwa formater i vin Sesel. Henri Beck i en apikilter dan lasosyasyon Maison de l'Apiculture de l'île de la Réunion. On a fait échanger avec les apiculteurs seychellois pour améliorer un petit peu zot teknik travay, parske fo analiz le miel de qualité. Donk la, avek nou pti esanz formasyon la, bann myel sera de plus en plus meilleur pour analize e pour trouv le bon rezilta dedan. Parmi sa bann keksoz ki apikilter lokal i devret aplike, se vey lakantite limidite dan dimyel. En lendikasyon ki limidite i tro o, i letan sa dimyel i kimen. Sa i tre enportan akoz si nivo limidite i par lao sa ki normal, sa dimyel pou perdi okenn valer medisinal ki kapab annan e i pou gat vitman. Dan foutbol, League One, Moutya i reste parmi bann favori ki kapab ranport tit lig. Yer, sa lekip in mont antet klasman, zot ti fer en viktwar 6-1 lo Mont Buxton. Apre 11 match, Moutya i aprezan annan 25 pwen, 3 an plis ki Baie Lazare ki'n desann dezyenm. Baie Lazare in zwe en match an mwens. Moutya ki dezyenm lo latab lig ki ti pe vin tou pour en viktwar pour asir premye plas lo latab lig, e Mont Buxton li ti pe vin tou pour en viktwar apre en defet dan zot dernyen game. Dan premye minit, Moutya i entersepte ek en latak kot la Jean Dialot i ganny en sans e kiper Mont Buxton i fer bon parad pour sov danze. Apre en premye 30 minit napa bokou aksyon, premye gol dan sa rankont i vin dan premye 33 minit atraver en zoli zwe lekip par Moutya, ler Jean Olionet i met boul anba kontrol e bat de defanser Mont Buxton e met boul dan file. Apre en premye half vreman leze, dan dezyenm half byen boner dan 60yenm minit, lekip Moutya i ganny li en sans pour agrandi zot lavans atraver en penalti, me kiper Graham i montre son kapasite kot la i plant dan bon direksyon. 6 minit apre i mank sa sans dan penalti pour skor zot dezyenm gol, Zoli zwe par Jean Olonnet ki pas boul avek Malgas Tojo, e Tojo i fer en first time deor kare e direk lo target. 75e minit, Dialot ankor i skor trwazyenm gol pour son lekip Moutya. Dialot osi ti loter katriyenm gol pour son lekip 5 minit pli tar. 85e minit, Mont Buxton i resevwar en gol konsolasyon atraver en free kick e Malgas Abdoul i resi met boul dan gol apre refleksyon. E Moutya ti asir viktwar atraver zot sizyenm gol dan letan perdi e skor sa match i fini 6 lo 1 dan faver Moutya. Parey labitid, nou vini, nou zwe, nou have fun, e rezilta i dan nou faver, nou kontan. La ki taktik pour next game la? Parey labitid, nou vini, nou desann, nou zwe nou foutbol, nou enjoy nou foutbol, sa ki arive sa menm nou. E en lot size aktyalite, i annan Lasanble Nasyonal ki pe zwenn ankor ozordi, kot bann manm pe donn zot reaksyon lo diskour bidze lo Leta Lanasyon ki Prezidan Patrick Herminie ti delivre dan Lasanble Nasyonal semenn pase. Yer, le de dirizan dan Lasanble, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman, ti donn zot reaksyon. E sa pour en size dan bilten tanto. Mersi pour swiv sa bilten midi edmi e mon swet ou en bonn kontinyasyon lazournen.